Wah. Suksma Ida Dané titiang sareng sami. Punapi gatra? Punapi gatra? Punapi gatra? Nggih, suksma puput. Suksma puniki sareng sami sampun kayun nonton, ciri masyarakat sareng sami penonton sampun ngajegang melestarikan seni budaya. Kayun nonton titiang suksma, napi malih kayun ngalih malih nggih. Napi ada karya jumah Ida Dané sareng sami jeg alih tiang hubungi www.topok.com.sugih.ngaligaé. Di ngalihé gratis Ida Dané sing perlu mayah, santai. Di mulihné biasa ya bayar lah. Tiang pragina polos yang kadang sing gedé itu ada ya tunas. Sing ya daga ya adih kan ibuné. Biasa mangkin titiang nunas tepuk tangan sareng sami. Sira tan kayun tepuk tangan katunas icang titiang ring Ida Betara. Inggih Ratu Betara sareng sami. Sira ja panjak duit tan kayun tepuk tangan. Tunas icang pangénggal sugih niki. Nunas tepuk tangan sareng sami. Oh, kan. Berarti makejang demen sugih masyarakat ini. Napi mawinan titiang aturin Ida Dané sareng sami tepuk tangan. Yén sampun kayun tepuk tangan, berarti sampun sehat. Tepuk tangan peredaran darah jadi lancar. Mawinan sehat nyidang iraga ngrejeki, sampun polih rejeki anggén mayadnya malarapan antuk banten. Yadnya kén Ida Sang Hyang Widhi, Déwa Yadnya, Manusa Yadnya, Buta Yadnya, Resi Yadnya. Manusa Yadnya né éling ngalih drama. Napi ja ada karya nyak ngotonin lubulanin ngabén peroras ngantén ket pemelesin kucit napi nggih. Alih drama. Suksma, yén sampun sehat, mawin titiang ngaturang ring Ida Dané sareng sami mangkin jamané sampun penyakit yang san liu kéweh ngitungang. Penyakit gagal jantung, jantung bermasalah. Gagal ginjal, ginjal bermasalah. Gagal hati, kaper, leper. Dadong tiangé mati di telun ulian sing ya gagal ginjal, gagal jantung, gagal hati, jeg gagal nyebrang dadong dia. Umahé mula kangin, warung mula kauh, jalan raya besar. Dong beli kopi, nah dadong gar beli kopi. Majalan ke tengah-tengah truk dulu aja kok. Wah. Konen liwat gagal nyebrang. Nah, nika mawinan sareng sami harus menjaga kesehatan. Yén sampun sehat, iraga ngidang ngerah karya ajak makejang. Patut napi ten? Nah, yén banyak sehat, jak makejang makenyem. Titiang nunas ica sareng sami, Ida Dané, jak ingetang kedék. Nyaka banyol, nyaka tengal, drama aja kedékang raga. Nah, kedék balik kok lu. Ah, kemarin seken. Sing ngirit Ida Dané. Nyaka banyol aja kedékang raga, karena dokter mengatakan tertawa itu sehat. Tertawa, ada senam yoga tertawa, senam tertawa. Ngalih kedéké kéweh, tepuk jeneng tiangé ingetang kedék nyak makejang. Dokter mengatakan tertawa itu sehat. Tertawa 1 menit menambah umur 2 tahun. Tertawa 2 menit menambah umur 5 tahun. Terus tertawa. Ku Bangli apa? Ku Bangli ODGJ dan makejang iraga nak buduh, ulian HP iraga lung, ulian HP iraga buduh. Tiang lah timpal, ija né lir, bo OTW. Napi kepanjangan OTW? On the way, betul. Tapi OTW bagi tiang, ya jumah aku bo majalan, OTW, orang tidak waras. Gitu saja. Yén suba sing waras, yang penting iraga tetep makenyem aja. Ada. nyem ci, Lir. Wih. Inggih. Darma wacana ci dini. Ah, adi darma wacana? Men to to. Menghibur Ida Dané. Menghibur. Banyak sehat. Nah, sungguh luar biasa Ida Dané ini nonton drama go. Tepuk tangan ring Ratu maka sareng sami. Terus udah ji tepuk tangan? Banyak semangat. Oh, gitu. Menawi Ratu sampun uning ring Bali ten wénten tambang emas, tambang minyak ten wénten, tambang batu bara ten wénten. Menapa? Sané wénten gumanti adat seni lan budaya. Adat seni lan budaya merupakan napasnya Bali, oksigennya Bali. Luar biasa. Ah, inggih, suksma Jero Bendésa. Mara nengok Jero Bendésa. Apa saja luan kin Bendésa tutur ci? Aja cang éran benekin ci. Adi éran? Liu san ci nawang penyakit, akuda liun penyakité? Papat ada penyakit. Papat. Yén cara cang papat liun penyakit. Abesik. Penyakit lacur. Dua. Penyakit sugih. Telu. Penyakit hobi. Pat. Nah, né penyakit setia. Woi. Penyakit ada setia. Ada setia. Yén penyakit lacur. Bulénan, krék, kudis itu bu penyakit lacur. Bu cager sing ngidang meli salep, sing ngidang meli pupur, meli salep kan bu sing ngidang lacur betul. Woi. Pantes bulénan yo tadi sangkal lu goban sini bu tiga dua satu. Apa dia? Telu tuan. Yén penyakit sugih. Penyakit sugih jantung. Jantung. Penyakit leper. Leper. Gagal ginjal. Gagal ginjal. Stroke. Mih. Tuh penyakit sugih tuh. Sugih. Cang ngundén ci, Lir. Engkén? Sekondén sugih ci do stroke nah. Adi gitu. Bangka bisa ci. Ci kan stroke nih. Hah? Kan ba sugih. Ah, adi cang ngundén ci mati. Aja jati nyaman di tiang sugih niki ring Bangli. Umah agen matingkat telu. Benar. Ci do rumah tabuan. Ais. Tena kali sasuan. Bin. Ten maceleng itu buya pules. Campah sih. Aja nih. Dia ngawak. Engkén? Cang sing je ben orang ci sugih ke lacur magenep ci. Mana? Nyén melinggih dini? Nyén melinggih? Sang Hyang Licin melinggih. Sang Hyang Licin? No, cang dadi sadeg sing kayun Betara melinggih. Adi gitu? Ijo megisangan. Beserat-serot. Yén ada ujan. Oh. 100 pindo kena nih. Buat awang sih. 100 pindo. 100 pindo apa? Tak, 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 tak. Langsung nyusup ke kepala. Woi, ini buat ciri-cirinya meribet nih. Adi gitu. Kudu sing bang ci hidup. Sing jo gitu. Men? Pedalem cang kudu nih. Engkén nih? Sing jo cang pribit. Men? Mejemuh kudu ijo nih, lengkap. Pangkal sampo cang irit. Masana saset. Oh? Kecrit dah saset bisa minggu wangon cang. Kuala sabun cang liunya. Adi gitu. Mau cang misi di men model. Oh, jani umpama yén penyakit hobi apa tuh? Wah, kencing manis tuh. Adi kencing manis? Kasal ada nak kencing manis penyakit hobi tuh. Engkén tuh? Hobi ini mengencingi yang manis-manis terus. Bahasa penyakit hobi kencing manis gitu. Oh, yén penyakit setia apa tuh? Ada. Tuh madan ejakulasi dini. Adi ejakulasi dini. Penyakit setia, ejakulasi dini paling setia tuh. Modelnya kéngkén? Men ejakulasi dini, ejakulasi daripada ditu. Ya ben dini ditu kan berbahaya tuh. Makanya penyakit sepilai sedang. Oh. Wih. Ci aja. Oh, jani cang metakon kén ci yén kéné. Bangkiang cang sing wani. Adi sing wani jemak bangkiang sing dadi je. Johan lima lo. Genep-genep orang cang aja. Saya konsentrasi cang buya. Ting, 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 ting. Yo, yo. Nah, kén ci. Oh, yo, udah, Pok. Wah, cang nak abu penyakit lacur nih. Ida dané ya sibak nah wancang sing meni begini. Nah, nah, nah. Jaga jarak kok. Nih, daso ngenen bungkung nih. Wah, nih madan batu akik pican Betara Rajapati lawan cing. Oh, pican Rajapati tuh. Manik banyu. Manik banyu. Manikin manik banyu. Nih, udah nyalang. Ini nih. Angon ngubuh kucit. Engkén tuh? Nyén ida dané makejang ngubuh kucit. Oh. Ini tunas wangsané bang kucit, jeg 6 bulan céléng. Wah. Bas keras bobok ci. Men 6 bulan sing dadi céléng, duh kucit ubuh. Kelinci ubuh. Ayo. Oh, jadi cang mau takon. Makanya ida dané protes baru di belakang. Adi ya? Sing dadi ganti sapu deh, Bok. Oh, saja. Imang main ngigel ke ganti ya sapu. Tiang sing sombong ida dané di tiang sareng sami, tiang ten jelacur jumah tiang, tiang samas ngelah saput. Boy. Buya samas anggo nih, doni brengbeng anggo. Mana samas tuh makejang jelekan ini paling lu. Apa orang ci jadi 500 tuh punya latit. Nah, tapi nah. Jangan memikir saput, jangan saput hancur, wajah hancur, tapi datang untuk menghibur. Mari kita berbangga dan terhibur sebelum dikubur. Kalau sudah dikubur, kita akan mendapat bubur. Namanya bubur pirate. Adi baanga bubur pirate? Adi baanga kéto, kéngkén? Makanya sing idang uliang dini ya mai. Bo pirate. Bedunggul dalam puri kena uliang. Oh, sangkal gitu. Bang Buddha kéweh-kéweh ngartiang né kéto. Oh, cang bukan dilah urusan gitu. Nah, sing éngkén, liu san ci nawang penyakit cara dokter ci. Wah, adi maksud ci né artian? Cang matakon kén ci, kén duangan dokter kén bingkil? Jelas dokter. Sing. Penghasilan dokter sekali melitang rok pelit kaplek. Éngkén to? 100. Wih. Yén cai orang ci bingkil doang. Yén cara cang duangan bingkil. Adi bisa doang. Ampura Ratu Ida Dané titiang maka sareng sami menawi tu wénten dokter ampura niki basa lawakan. Nah. Cang bingkil. Oh. Muka bingkil. Nah. Aduh, nama pasal sepeda mati. Ngidang cang idupan. Ci dokter. Apa jelema mati ngidang cing idupan. Ci, ci. Amah dokter ni. Hei, ci jelema lengah. Éngkén? Adi nak mati pas yang ke dokter. Menija apa? Iya, kene mati itu kok setra apa? Dedonang banjar. Hah? Nyang nyang onyang enyong anjing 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 anyong ber. Mémé tiang mati. Sewang ibu kompor. Sor nah saja kit. Oh. Takon masyarakat nyén mati bok. Nih, bingkil I Dolir mati. Wih. Wah, aja nih. Saja ci. Ci pragat mulih kan ke umah kaja nak kéngkén nih. Hah? Mun ci mulih umah ngaja nih. Cang mulih jumah kaja. Oh, adi kaja kaja. Ih, umah cai bidang danu kaja sing ada e makejang a jelema lengah aja ngomong. Modelnya kéngkén tuh. Kaja. Kaja, kaja. Oh. Yén baju? Baja. Meja? Meja. Kemeja? Kemeja. Sepatu? Sepata. Kaca? Kaca. Pipi? Pipa. Cai matakon lengah. Jumah kaja tu sing ada e makejang a. Oh. Kaja, kaja, kija, kija, kemeja, kemeja, meja, meja. Baju takonang sepatu. Cai né lengah. Ih, jangan nak mulih jumah kaja, nak munyin jumah kaja tu nama lo kene dapat sangat tangan dia pen melisutan bungut ame hati-hati jangan nak mulih salju bah. Taruh mercon bungut ci. Adi mercon. Cek kerepotan gitu. Ih, nak mulih jumah kaja né di bidang danu di Batur mula kita munyinane. Ih, dah beli hang icangé. Sing, cang, cang, cang matakon kén ci. Kéngkén keadaan jumah kaja? Keadaan jumah kaja di bidang danu. Ah. Di Siongan. Ah. Aduh, aman-aman saja. Aman-aman saja. Hidup icangé 99. Apa 99? Sia-sia. Ada. Aduh. Éwah ngomong aja dia. Saya maksud saya sia-sia, kan sia-sia. Oh, 99 sia-sia, raga jumah kaja sia-sia. Sing maksud cangé hasil pertaniané. Aduh, hasil pertanian jumah kaja nyaman ngaran nawang nih. Kéngkén, kéngkén? Hasil pertanian jumah kaja cara di bidang danu nih. Hah? Wih, bawang ada, sunada, tabia Maradona. Yé. Cek basa. Eh, bawang ci. Éngkén? Teras udah bagus nih. Alah ngangakang nas kuluk bet sini. Sorry, Du. Bah, sorry, Du. Baru leng duni ci mecai-cai terus. Nah, jani cek caiang bocah sing kéngkén. Udah bagus cang bang sutang baru. Oh, nah, nah, nah. Ini diparkir di dalam belakang. Nah, saya. Aduh, udah bagus belinya di mana aduh. Malih jebos aduh di Arda Chandra. Oh. Di kalangan terbuka. Oh. I Ratu kercai-cai. Itu angsutan ci. Itu ada tas kresek barak. Yang ada cicing san. Oh, apa ada cicing? Betul. Misi tulisan tas kresek udah bagus. Kuluknya nyamping gini. Oh. Wow. Adi bisa nyamping? Adi bisa? Galakan jeneng cai gini kuluknya. Oh, tuh maksudnya, adi ada tabia pemain sepak bola, adi. Maksud sini? Men, tabia Maradona tuh. Maradona sepak bola kan dulu di Argentina. Mana kan? Maradona, di Maradona kan ada buah. Aduh. Oh, yang ada buah, oh. Maradona, kan ada buah, cara kajane nang mula cepet lah Maradona. Wih. Ih, Mula gatiné nyong ngajak makajang maradona konan ada buaha. Oh, nah, nah, cang ngerti kan. Kul ada jair ada tipak di kakak karena juang apa di alimana di lakun kuranan pelebang timpal. Wah. Iya. Benyah, Panji. Men, tuh kéngkén tuh, ané hasil-hasil galian itu, truk-truk itu. Wih, jani dadi ngarah dadi ngaba pendelokan ngaba bias ngaba truk. Adi gitu? Wih, sing dadi angak. Adi kecing dadi. Biopark warisan wisata dunia ngarah dadi ngaba kemu. Oh. Nyanan turisané sing ada Baliu kemu iraga pariwisata Bali ini bisa hancur. Sing bungut si swata, aduh si swata. Aduh. Adi icang beli ngomong pariwisata itu, Pak. Coba pariwisata nih. Ah, pariwisata swata bungut ini. Nah, mula kéto cara kancane, aduh. Nah, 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 kanggo icang, Bu. Icang bingung ngomong aja nyaman nih. Nyaman nih, ora ngerti aja ngomong aja nih. Yang tadi yang dikajak tuh dia ngerti nih. Dia mau pelisunan bungut icang ini. Atau mau truk-truk ini ada truk apa yang galian C. Oh. Di Culali itu ngarah nyaman ada apa kemah. Nah, di Culali itu apa tuh maksudnya? Culalida, Culalida. Uli Batur, oh. Un, Tembus di Tambu, Bukit Mentik di Songan, Pak. Oh. Ada galian C. Galian C. Yén ada truk nyaman ada kemah. Adi tuh kemah. Ih, karadang, Pak, karadang. Karadang tuh mundur, artinya mundur. Aduh. Iya. Stres yang ngomong jaki, Bu. Enak mula. Nyamannya di Bali, onyang nawang daja di Bali kan, di luar Bali nyaman Hindu nih, nyawang dah karadang mundur. Karadang, karadang, artiné mundur. Bawang ada, Suna ada, Tabia Maradona. Tepuk tangan semuanya. Oh, itu artinya. Karadang mundur. Mundur. Dah pada sangat tangan yang ada kita udah mundur. Yén mundur tuh karadang. Karadang. Yén maju. Apa dong? Grestong, grestong. Yén maju. Grestong, grestong. Yén mundur. Karadang maju grestong, hari ini gres ketuang, gres ketuang, itu cepet, hari ini cepet. Aduh. Aduh. Nah, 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 kanggo yang ngerti, Bu. Yén maju mundur. Maju mundur. Karadang ketuang, karadang ketuang. Yén mundur kan? Iya. Ajar tukul. Ih, nyaman aja ngedekin, bang ngedekin aja gigil kasih. Iya, iya, iya. Pertinyi anjing. Bahasa truk tuh. Bahasa truk. Makanya ci bos do sugih do masih setruk malu lah. Nah, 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 nah. Nah, kita cara kaja nih. Oh. Cang bah minggu mulih bah ngarang aturan ayah dini. Ah, minggu mulih ci di puri dini, Pak. Aduh, mau ci bakat ilang minggu sedeng ngaturang ayah. Inget aja ke tugas dari Cang bah mulih cuma kaja nak bu inget cang kin tugas kalau ngayah sang inget. Oh, nah di parekan engké tugas parekanné. Ini di puri. Oh. Puri Surya Kencana. Surya Kencana, Kencana. Cara kaja. Oh. Nah, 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 kanggo, kanggo. Puri Surya Kencana. Ida Déwa Agung. Bener. Para ratu sugih. Sugih. Wih, sing kuangan buk. Sing kuangan tai raga jak dadua. Sing kuangan tai? Men, céléng siap, ubuh kan sing kuangan tai. Oh, cang jaki tugas sih. Tugas ngubuh siap. Ingetan lagi tugas sih, kagak cang kan. Ingetan Ida Déwa Agung. Oh. Déwa Agung Putra. Tugas si alit. Tugas si alit sungkan rahat. Aduh. Kayang jani Ida bertitel BA. BA né? Bongol anéh. Tuh bongol anéh. Sing nyambung iraga ngomong anginang awanang ya. Men pemarginé bén tawang ki. Ya cara jani penyakit asam rusak. Apa dong? Asam rusak. Asam urat. Tuh, Bu. Asam urat, Bu, ngerti. Asam urat. Oh. Yang penting kan urat cang sing asam. Nah. Cang apa mawinan cang sing dangkil? Oh. Ah, minggu cang. Tuh, Bu. Adi ci emosi. Menado nih. Tugas di puri cang kan ya, Mak. Ci dadi parekan inget nih keipan ci dadi parekan. Iya. Masak cang kan ya, Mak, gai. Aduh gajah, ci bareng lagi. Ida Déwa Agung sing répot. Cang, répot cang di dia, Mak. Wah, ci ya pedul aja. Jahil. Ya. Ternyata masih bagus bukanane. Kena cepok langsung pulas nih. Berat nih urusannya. Nah, pulasan wiban sini. Jadi keruro bencana. Lir, mati, mati dén ingetang nah. Ada utang, cang mayain. Termasuk kurenan ci né cang iwang. Da ci sanget nyén. Oh, aliang iba tongos né luung. Da mengganggu bin. Nah, né bawa bekel ci. Bekelang. Aduh, sing ajinan. Kabuak kita kepeleng. Uyang-uyangan nggak sama kepiuk. Wih, mesti melaib. Wih, mesti mekelin baju. Baju apapun enak. Iki ya man baju wisuda aja kodok. Padahal aku sing taén masuk. Ini ngomongin, nah, pang tawang aja. Kasaluk kena dipampir, Nas. Iki laku di lembok ketak-ketak, biar moko ketok kener nasi.